Гьаб заманалда кутакалда машгьураб жоги хеб. Цо ячуна чӀужу, цо кӀиго-лъабго лъимерги гьабула, тӀагӀун вуго. Кив гъов Россиялда рагӀунев, зикру бачун. Долъул мал буго, долъул жо. Гьас долъие ккола жани йикӀине рукъги чӀезабизе. Гьас ккола долъие ретӀизе ретӀелги кьезе. Гьас ккола долъие гӀураб квенги чӀезабизе. Гьай досул чӀужу ятананиха. Жундуца ккола руго гӀадамал. Дос щай жундуца кколей, гьабизе жо гьечӀо. Умумузул заманалда щай гӀадан жундуца кквечӀо, рохьов гурун. Гьанчи рокъор ккола руго дол, бихьиналги батӀалъи гьечӀо, хӀалтӀи гьечӀолъиялъ, гьабизе жо тӀагӀиналъ. ГӀемер доб телефоналде жанир лъун бетӀер сверун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръан, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك. أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك», – лан абун. МагӀна щиб хӀадисалъул? Нилъеца садакъаде кьураб жо бугила кири нилъее щолеб жо. Нилъеца Аллагьасул нухда хвезабураб капкалха. Гьединго лагъ тархъизе хвезабураб, гьебги Аллагьасул нухда бугила. Мискинчиясе кьураб жоги Аллагьасул нухда бугила. Гьединго динарун, нилъеца хвезе гьабураб гӀарац нилъерго хъизаналда, хъизан хьихьизе хвезабураб гӀарац, أعظمها أجرا, гьеб кириялъул рахъалъан доб Аллагьасул нухда хвезабуралдасаги, мискинчиясе хвезабуралдасаги, гьеб хъизан хьихьизе хвезабураб гӀарац ищун кири цӀикӀкӀараб гьеб бугила. Хал гьабе, диналъул вацал, Аллагьасул рахӀму цӀоб, чиясул жиндирго хъизаналда хвезабураб жоцин гъосие садакъалъун хъвала буго. Гьебги гъазаваталда хвезабуралдаса, цоги жоялда хвезабуралдаса цӀикӀкӀараб кириги хъван, гьедин хвезабураб жо гьедин рикӀкӀунаб буго. Амма букӀине кколеб къагӀида буго, диналъул вацал, доб нафакъа, доб хъизаналъе кьолеб жоялъул гьоркьохъеб хӀал, гӀадлу цӀунизе ккола долъул. Доздаса доб ккун, цинги бахчун, гъодинги бегьуларо. Амма исраф абулеб къагӀидалда гӀемер биччан тезеги бегьуларо, гьоркьохъеб хӀал цӀунила. Щайин абунани, Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. Нужеца кванай, нужеца гьекъе, нужеца исраф гьабугейила. Цоги абулеб буго Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. صدق الله العظيم. ЦӀаго къанги ккогейила, цинги бугебщинаб жо биччанги тогейила. Доб буго, диналъул вацал, гьоркьохъеб хӀал цӀуниялъул жо. Нилъер гьаб нафакъа кьеялъул, цинги хъизан хьихьиялъул, хъизан обеспечить гьабиялъул гӀемер гӀузраби руго ахирзаманалда раккун. ГӀолохъабалъ, чӀахӀиял чагӀалъ букӀинищ гъозул жедерго лъимал гӀезеги гьарун рукъалдеги кьун, гъозул иш тӀубан букӀуна, гӀолохъабалъ буго баккун. ТӀоцебесеб иргаялда, мисалалъе, доб хъизан хьихьизе кканани, чиясул цо определённый хӀалтӀи гьабизе вортанхъи букӀине кколелъул досул. ТӀарикъаталъул тӀахьазда буго бихьизабун, щиб доба хъван буго, хӀалтӀи гьабуларев чи, мисалалъе, хъизан хьихьуларев чи, доз релълъенавунго къинай чӀужугӀаданалда. Доб досу даража хадуб, хъизанги хьихьичӀогон инав вачӀинав вукӀунев чи. Хъизан рехун тарав чи, доб гъазават гьабулаго, доб гъазаваталъул, мисалалъе, доб бусурбабазулги, дол капурзабазулги боцуцалъе инаго, лам моменталда нахъги вуссун тӀурарав чиясул буго кӀудияб мунагь. ХӀатта гӀалимзабазул цо-цоязул хилаф буго доб мунагь чурулищ досул, чуруларищ, щайин абуни доб ищун ответственный заманалда предательство гьабурав чи вукӀиналъха, тӀуриялъухъ. Ладасда релълъене гьавунго, хъизанги рехун тӀурарав чи, хьихьичӀогон долго. Гьаб заманалда кутакалда машгьураб жоги хреб. Цо ячуна чӀужу, цо кӀиго-лъабго лъимерги гьабула, тӀагӀун вуго. Кивго Россиялда рагӀунлев, зикру бачун. Цинги додинал жал гьарурав чиясул, диналъул вацал, хӀинкъи бугеб хӀал букӀун. ХӀинкъи бугеб хӀал. Цоги цо рачӀарал, бихьарал, цо суалалда сверухъ лъидахъа нилъеца цо жо гӀуцӀулеб. Доб цо-цо чи ватула, осие ятула рейсалдайги мал щолей чӀужу щун. Гьанчи доб чӀужуялъул мал букӀунин, цинги нагагьлъун дой гъосул чӀужу ятананиха, гьас дой хьихьизе ккола, долъул малалъул хал гьабичӀо. Гьас долъул мал буго, долъул жо. Гьас долъие ккола жани йикӀине рукъги чӀезабизе. Гьас ккола долъие ретӀизе ретӀелги кьезе. Гьас ккола долъие гӀураб квенги чӀезабизе. Гьай досул чӀужу ятананиха. Амма гӀаксаб батани, щибха абилеб, доба гьабие жо букӀунаро, долъ абухъе вукӀан гурун, досие тӀокӀав ворчӀизе бакӀ букӀунарелъ. Доб чӀужуялъул мал, добги кванан, регун чӀей, цӀа сурараб жо буго, диналъул вацал, цӀа сурараб жо буго. Дол нилъер умумузул хал гьабе, диналъул вацал, нойца. Доб цебе ригьин гьабулеб мехалъ, дов вас ругьунавулев куц, цо кӀудияв чияс бицараб жо буго диоб. Ригьин гьабулаго, гьанчи гъоб тӀагӀун буго гьоркьоб, гьоркьоса. Яс ячине гъоре ине кканани, гъол нилъер умумуца гъобе цебе цо квен гьабизе жо битӀулеб букӀун буго, гъоб ясалъул квен гьас кванан гуртӀизе, гъоре арац. Гьасул квен квин, гьав бахӀарасул квен квин. Гъодин ругьун гьавула вуго гъов ясалъ, чӀужуялъ хьихьун гуртӀизе, жинца хьихьулеб лъилъаялде вачуна вуго гъов. Гьаб заман кибе сверун буго, диналъул вацал? Телефоналде жанувеги лъун, я компьютералде жанувеги лъун, цо туманкӀ цебеги къотӀун, сагӀтал риччал, хӀалтӀулар. Хъизанги хьихьичӀого. Гьасул гъов дилан чӀун вугонани, диналъул вацал, хъизаналдаги лъималалдаги цебе щиб даража букӀунеб досул? Дов эмен гӀадинищ дозда вихьулев, ялъуни дой жедерго эбелалъ хьихьарав кӀудияв вац гӀадинищ вихьулев? Досул даража кибе кколеб? Гьасие цо къоялъ жинхъ гӀенеккейилан абунани, гьасухъ щив гӀенеккизе вугев? Хъизаналъе къварагӀараб жоцин балагьун бажаруларев чи. Гьасул лъимал рукӀинел кидаго эбелалде гьардела, пуланаб жо гьабе, босе, рокъобе тӀалаб гьабе. Гьав пакъирцинги компьютералда жанив вегун довагун ялъуни цойги цоялъухъа. МоцӀица хӀалтӀилев гьав пакъир. Гьав пакъир моцӀицаги хӀалтӀун, рокъов вачӀунеб мехалъ, моцӀидасан налъуда вукӀине гьав. Халаб гьеб буго, унти, диналъул вацал, бугеб жо гьениб. Гьанчи гьагъаб даражаялда рокъовги вукӀун, гьас кьураб воспитание щиб букӀун? Гьас кьураб воспитание, воспитание гьасие кколаан кьезе заманалда, кьун гьечӀелъул дов нахъе ккун вукӀуна дов. Гьанчи цойги буго, диналъул вацал, нилъер хӀалтӀизе чи щоларила, букӀуна гӀадамаца бицуна. Щай хӀалтӀизе чи щоларев? Гьанчидила дол детский пособиял ругила кьун. ХӀалтӀизе чи щоларо. Гьанчи дол детский пособиялги росун, дол детский пособиялги кванан, гьав вукӀине рокъов. Гьанчи гьеб гьедин гьечӀила абизе гӀадамасда кӀоларо, диналъул вацал, нужецаго цӀехе. Доб детский пособие, диналъул вацал, досул дов хӀалтӀичӀогон чӀезе биччараб жо гуро доб. Гьав хӀалтӀизе ккола, жиндирго васги ваче цадахъ. ХӀалтӀи гьабе, ялъуни цӀалде. КӀигоялъул цояб гьабе. ГьакӀкӀач гӀадланги абун вегун рокъовгун, лъималазул какалги кванан, цо рекъе гьечӀеб жо буго ха бихьинчиясда гьеб жо. Гьанчи доб дос хӀалтӀизе халабе, диналъул вацал, дов хӀалтӀичӀонани, дос кколеб жо васасда бихьизе гьабичӀонани, гьасул васги лъида, гьасдаго релълъарав вукӀунев, дов вас хӀезе вукӀун эркейилан кӀудияв. Гьасда бихьула букӀуна, компьютералда цере сардалги рорчӀун, эбелалъ бачӀараб зарплата, лъималазул капкалги кванан эмен. Гъодин бихьулаб букӀун гьасда. КӀудияв гӀола гьасие чӀужу ячун, гьас хьихьизе йигей чӀужу. Гьас доб инсул нух босе буго, цо Аллагь гурхӀараб лъимер лъугьинчӀонаниха. Гьагъаб лъимадул, гьагъаб гӀумру гӀадада хвезе гьабе. Гьагъаб лъимадул гьагъаб ригьин биххи. Биххизе букӀунелъул, хьихьуларевгун гъосулъ гъосул чӀужу чӀоларо, ой уна. Гьагъаб сахаб жоялъул ответственность бачӀинебго инсуде тӀад. Гъов васасдалъун лъунев вуго алкаш, ялъуни наркоман. Ялъунани гӀемер жанив гӀодов кӀун бетӀер сверун жундуца кквезе вуго дов. Нилъер гьаб заманалда унти бугеб гӀадин. Жундуца ккола руго гӀадамал. Дов щай жундуца кколеб, гьабизе жо гьечӀо. Умумузул заманалда щай гӀадан жундуца кквечӀо, рохьов гурун. Гьанчи рокъор ккола руго дол, бихьиналги батӀалъи гьечӀо, хӀалтӀи гьечӀолъиялъ, гьабизе жо тӀагӀиналъ. ГӀемер доб телефоналде жанире лъун бетӀер сверун. Жедеде тӀадедила цӀалдезе кколила. ЦӀалдезе кколаро нужеде тӀаде, диналъул вацал, активно хӀалтӀи гьабе я цӀалде. Я гьанире машгидалде какдигӀаги хьваде, рокъоб хӀалтӀи батичӀун. Расги гьабичӀогун, рокъорги регун. Расгиги гьабичӀо. Гьеб жоялъул жаваб кьезе кӀоларо, диналъул вацал. ГӀолохъабадаха. ЧӀахӀиязулги батӀалъи гьечӀо, машгидалдегӀаги рачӀа. Цинги цо определённо бигьаго цо жо щунинги абун, я ислам цӀуничӀогон, я дуниявияб цӀуничӀогон, гьоркьоса гӀебеде чӀанани, диналъул вацал, халат хутӀуларо гъодин. Халат хутӀизе ресги букӀунаро. Инсан, диналъул вацал, вегун чӀезе вижарав чи гуро Аллагьас. Вегун чӀезе гъосул рес гьечӀо. ГӀибадат гьабизе ккола. ГӀибадаталъул хал гьабе гьанчи нуж. Я машгидалде рачӀун гьаниб гьабе гӀибадат. Ялъунани хъизан хьихьун, хӀалтӀи гьабун, доб гьечӀей хъизан хьихьулаго, доб къватӀиве вахъун, гьадаб жоялда хварав чи шагьидлъун холила буго. ДобгӀаги боссе ккеларищ, диналъул вацал, нилъеца? Вас, мисалалъе, чӀужуги ячун, вас рокъовего ункӀуна дов. ХӀалтӀиги гьабичӀого расги. Инсуде абула, дура вас рокъов вуго, хасса цо жо, гьай, унарила хӀалтӀизе. Ина гури гъос расги капек кьезе, жинцагоги кьечӀони, эбелалъги кьечӀогон, вакъоца холедухъ цо уголалде загнать гьавунан. Гъомиялъ гъосда лъало балагьизе кколалъ. Нилъер гӀайиб буго эб умумул, нилъер чӀахӀиял чагӀи руго хӀалтӀун ругьунал чагӀи. Бугеб жо, диналъул вацал. Гьанчи лъималазе чӀужу ячуна. ЧӀужу ячараб мехалъги дов вас толаро хӀалтӀизе. Эмен вукӀуна хӀалтӀула, дозие магӀишат гьабула. Васасе кьехо шанс гӀадан лъугьине. Доб дуцаго хӀалтӀи гьабураб жо дуего садакъаде кье, цинги цо щиб букӀаинги гьабе, васасда хвезабуге, васасда хвезабе досул къо кканани, амма досул гӀумру холедухъ гуро. Расги гьабизе бажаруларев, я хӀалтӀун бажаруларев, я доб тӀалаб гьабун бажаруларев, доб даражаялде дов вортизе гьави инсул гӀайиб. Додин вортизе тезе бегьуларо дов. Вортизе танищ, досул гӀадлуги хола, досул лъималазулги гӀадлу хола. Доб гӀадлу холеб къагӀидалда тезе бегьуларо. Цин щиб нафакъаде кьезе кколила абунани, диналъул вацал, гьоркьохъеб къагӀидалда кьолеб жо, мисалалъе, гьаб заманалда гӀадатлъун битлъараб ретӀел, цинги квен, цаби рикӀкӀулеб жоялде гӀунтӀун, гьас рокъоб кинабго жо чӀезабизе бихьинчияс ккола. Цинги чиясул мискинлъи халабун, мисалалъе, цо-цо чи вукӀина, хӀалтӀаниги хӀалтӀун жоги щвечӀев, гъов чиясул хӀукму батӀайиса букӀина, гъос жиндаго кӀовухъе гьабила, амма средний къагӀида гъодин буго. Амма, диналъул вацал, дов руччабазе гӀорхъолъа ун жоги кьезе бегьулар. Живилаха хъизан хьихьулев чи вугилаги абун, цинги шаргӀалдаса бахъараб жоги гьабун, дой билагьизе кӀолареб даражаялде дой ячине бихьинчияс дой биччазе бегьулар. Гьоркьохъеб къагӀида цӀунизе ккола. Гьединго доб, мисалалъе, рокъоб квен букӀуна, цинги гьади-додинал жал, доб рокъосан садакъа кьезеги лъикӀаб бугелъулха, гьасие лъикӀаб буго бихьинчиясе, дой чӀужугӀаданалъе, жиндирго чӀужуялъе гӀаммаб къагӀидалда ихтияр кьун танани, дуца дуда бажарараб жо рокъоса садакъаде кье. Цинги доба квен букӀина, нахъе хутӀараб жо букӀина, холеб жо букӀина, доб хунгуртӀизе, доб садакъаде кьеялдеги дой ячине ккола. Садакъаде кьолеб къагӀидаха. Гьаб заманалда, диналъул вацал, доб гӀемер телефон бугелъул нилъер, гӀемер звонкаби рукӀуна, руччабазул рачӀунел звонкаби руго, жедерила хӀалтӀун щвараб гӀарац бугила, пуланалъубе хвезабизе бейила дайила, росасде абичӀонха. Цинги гьанчи гъой гӀадан, гъолъул камиллъи яцӀцӀалъиялде балай жиндирго гӀарацха. Цониги бихьинчиясул, цинги жинде пуланаб жо щун бугила, гьаб лъикӀлъи хъизаналъе гьабиладайилан абураб суал букӀунищха? Дос щайин абунайин, доб гӀарац хвезабулес сихӀги тун хьихьула хъизан, доб хьихьуларес сихӀги тун дозие подлянкаги гьабул, дозул гӀарац хвезабун. Гьанчи нужецаго халабе, баккун бугеб жо, чӀужу ячараб мехалъ, гӀемер дол чӀужу хьихьиялъул тема гойчӀо, долъулги бикъун цо-цо жо бичизецин лъун руго. Доб даражалдеги руго рортун, гьедигӀан унтун буго халкъ. Доб таблеткалъе букӀанги, телефоналъе гӀарац рехизе букӀанги, бичулеб батила хадус доб гуронани доб даражалде дов вортиларо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис буго: «خيركم خيركم لأهله». Бищун лъикӀав нужер хъизаналъе лъикӀав вугила. ЛъикӀлъи, диналъул вацал, шаргӀалъул нормида жаниб. ШаргӀалъул нормида жаниб. Цинги доб лъикӀлъи, мисалалъе, ва живила чӀужуялъеги лъималазеги кутакалъула лъикӀав чи вугила. Рекерецойила ккун таксигун ритӀуларого дос цо мориялда отдыхатан рачӀайила нуж цо анкьица гъол ритӀула вуго. Ялъунани доре концерталде айила нуж лъикӀав чилъида. Цинги гъоб жо лъикӀлъи гуро, диналъул вацал. ЛъикӀлъи шаргӀалда жаниб. Цинги шаргӀ цӀунулеб къагӀидалда гьагъадин букӀине ккола. Гьанчи Аллагьас кинаб гӀамал нилъер батананиги, нилъареги, диналъул вацал, хӀисаб-суал гьечӀогон, Фирдавс алжаналде унеб агьлулъун. والحمد لله رب العالمين.